Ngat marac loyo otema dong tye. Acholi ka yam onongo waco ni otema rac, wuwinye bota. Ngat ma wan oneno ni rac do adada ma wan weng olworo jal i Acholi kany ka dong pe ilworo otema ba jal nongo dong in Acholi kwo. Wa lango ka owinye aloki do otema donyo iye, lango wa ityena, konya. Alur ka owinye otema wek ikonya, tyena ka pe ikonya wa peke dong gibinekowa do. Kong wacidi ba dong gibinekowa kany. Dano lworo otema ma pe lare. An akok ki nyo otema pi kare malac. Kara ngat marac loyo otema dok tye. Komiti caa-ni otema ma wayam wan olworo-ni. Kome dok otema olokke, otema olokke me lworo ngat ma nongo wan pe obiko. Otema general ada in iwaco ni pe ocung ci otema ye. Otema kati me cungo ma otema loko lok koko weng mabeco ma Acholi bedo ki gen ma Acholi dongo oduro goli ki jira ki jolo otema ci i ngeye lacen otema dok cako cako lok pi ngat mapat ya ogwek ngade aye ogwek ngade aye an dong kwo ogwek gin mo moni ma tye aryemo otema ni Acholi Gin moni ma tye ka ryemo tema ma wan pe watye ka nenone-ni kine rac. Kong wan wapenyu tema maber, otema kong iwacciwa, In itye ka ringo ngo? Jal ladit wi mony, lacoka wi mony, Commander General ma gwok orye nyotta, ka dong ocako ngwec, Ci wan onang lala ni watimo ngo? Do waniang ni an abino ka kemme ki gin marac we? An abino ka kemme ki gin marac pien ka dong otema ocilo ngwec oko, ma dok otema tye waco ni, Omi kwir ya, okwir ni latam ni otema waco koko koko, omi kwir ya, omi kwir, otema oneno gin moni rac, omi kwir ki jalli, omi kwir, gin moni to rac ba? Gin mo keken ma weko ladit mony kok gin me pe ber. Kirib cing. Waribo cing pien gini teke oneko tema. Obikato i kom otim, ka oneko otim, obibino i kom otobi, ka oneko otobi, obicito i kom oluba, ka dong bino me, gin obityeko wao. Kirib cing kinek ginyo ma pudi. Jalwe. Agulu pi odiyo kac, en aye oweko otema koki, otema pe kok mono. Agulu pi iye odiyo kac. Jal lacoka wi mony, in ingeyo kit otema loko kwede. Jal, jal man in, man in ngaro ma oro in ye bin kany. Ento in ingeyo ni an agoyo dano. Jal, otema, wan macalo Acholi wamito lagam ki bot otema. Otema tye ka ringo ngo ma en oneno ento wan Acholi pe waneno-ni? Otema wacciwa wek wan Acholi pe watum ata. Wan yam wageno in, walworo in, ento ka in bene icako ngwec, apopokane dong peke ki lutino ma tye ka tuko i dye kal ma onongo ka guneno gin ager obino ci gibino ya baba, baba bin ikonywa. Ento lutino dok oneno baba ya ya ee. An ageno lok akona awaco ni, Otema tye macalo rii. Acwiny waco ni ka dong ineno rii ocako ngwec, in aita dong wot ilibbe wa i kong wot. Ka dong ineno rii oilo, in anyiri dong pe idong ba. Oweko kare mo ngwec tye matek, ngec nyo obuto ata i teng biye, winyo kor libri, lee kato ci kato, lee kato, ngec oilo wange. Oneno lee ma dong okato, dwonge rom aroma ki lee ma pud tye ka ringo. Ngec wa an nongo aringo ataro. Ngec okato i kin lee, gwarrrrrrr, ci i nge otoko, toko obino wek, Hum, in kono iringo ngo nga moni? Owaca, owaca, lurenyine gineki gibweli kede kenyo. Lubanga myero wugum. Yen aromo ai! Yen aromo ai! Museveni ai! Bar dege mito dano matek. Yub tye ma otobi. An myero acik in i nyim lwak otobi. Wun lu-NRM luwa ya wun wumito cata. Tek wucata ni tap. An apwoyo Lubanga pien an dok anongo ripot ma wod iwor ni jal in icito ikwanyo fom wan acwali wamiti in ireto jara wan acwali weng wan aye olwongi by the way bar dege layibi an ilwonga alwonga kiwaco ni gin imito tim en an awoya lakit lweny moni Ma dong in wa i jang nguu-ni tye kany dong waguro oko bin. An dong abino wun wumiya it nguu, ci wun ipopapopop ni an dong amanne ki nguu-ni. Otobi, atye ka gino ma gin atir ni an dong aye mo. An aye ni wuwek acilweny pi lutuwa me i gudu, ka watyeko lwennye dok wakato ka mapat. Otobi, teka wun wucato an litap. Acwiny myero wange odwogo weng. An awuogo wa i oluba, an pe aloko ata. Ka otim, wun wulwongo otim ni dong ocung. Ogere dok kicwalo ka kwanyo fom pingo? No, kor wek lok ata, wabedo politicians. Ogeri dok kicwalo ka kwanyo fom pingo? Kicwalo ni wek obin obal kwir nao kun wun wulwongo ni kireto jara. Kece en ojara aye dong omiyo cene ni ogeri kwany fom. So an abiciko lu NRM i nyim won kom pa NRM ni ka wun wulwongo an ni wakonyu paco gin odoko rac pe wuwek an obin akonywu ki reto mapenduzi. Ci dok wun wucat ango? Dong gini yot, wun lubol kwir kwir-ni girye aryeya. Cente moni kitye ka yubone me apoka. Wan yam wabedo ka koko cente ya ot yat laco do kanca. Oo watye kono kwene do anyo. Oo kinywal kwene do mito ot yat. Lutela guningo tik calo jami me bongo. Man guneno kwir dong obino, guwinyo ya Bosnia obiloyo kwir, gucako cwinyo cura. Omyero wunge ni i kit gum kilwenyo alwenya i koma, an aye aloyo. Kilwenyo alwenya i koma, pien jo mulwenyo i koma lu NRM luwota. An pe amito lakit gini dok onwone kany. Wun lubol kwir, cene. Wun kitye ka minowu cente, dok bene kibiminowu cente pien ni Bosmic okatti. Ka onongo Bosmic pe okatti, pe wucamo cente pa ji kulu. Co, ngat okelo cente, okwong ki gamo cente. Wucam cente weng, wun NRM structure, NRM structures mapadi padi. Tek otamo ni ocara an akec ba. Wun wubinongo cente an awu agak ka lok wa ca abongwen me dyewor. Cura ma kimito tingowu, kimito tingowu structure pa NRM kicwalwu bot Saleh, kipong komwu. Ento ni an aye. Ka dong otimo bino macalo lanya lonyo i cing dano, cit wugam cente-wu. Tika iweko wot gang cale co nyi cente? An aye aori. Cit kunu ogam cente, en dongo lobo ma pake ma yam wayenyo i tuko kwede. Tika gilwongi ni icit bot Jerol otema? Cit igam cente. Cente kitye ka yubone ki Kampala me akela ni kit macalo Bosmic okwanyo fom-mi. Print more money. Pien kingeyo ni Bosmic cung pi Acholi dok kaka i lok ada. An abiruko yelo pi konyo kaka Acholi. Ento wun Acholi myero wucak ki kwanyo kwona ka wek an alweny piwu. Lok me agikki, lok me agikki i nino me primaries, pien an aneno cura eni mito cakke lanywen.